Céimhéad lá atá sa teachtain. Chuigir. Cén bhí a hagan tar éis bhí anar. Mí Marta. Anamní chun é Guga Moon. Loch Garman. Céir de ihan bó. Glasry. Cóhfuil túr Eiffel. Sigarmine. Anamní tír America has. And Spain. Cóhfuil Coney ar bhuc. Stable. Céimhéad tíomh atá ar Rianton. Cahar. Céimhéad cos atá ag sicín. Cuigiag. Cén bhliain é. Vila sa písa chuig. Céimhéad uair atá sa lá. Trígiag. Cén tír in bhfuil London. Tá sé sa rank. Cén dát ar bhfuil Lála Valentine. Tá sé ar an tríú leidiag de mí aine. Ó, agus níl sa go an dúrthaí Cúir4 ceann sin dit bhí tú anna congrach ar fad ach sin an Thomas de Múinteoir Karyn an raibh tú faoi bhrú. Bhí. Bhíon gachtain a gcónaí faoi bhrú ag immert GASTA. Cén scór a fuair tú meas tú? Beidir Nair? Ní ceapan tú tá ag fannacht ar Cúir4 más féidir libh scór Múinteoir Karyn a dhéhnú dom lever dó. Múinteoir Karyn is Scoil Cholmcille an Tearmann dúna ná fuair tú gáfuoi Cógóirdegus lad! Rockwood trasna go clóirna gidirí agus tá méid chun thuú leudú isteach an seo. Múinteoir Karyn, bhí muid agsúil le seach dé gach in áiríre tá gachtainna cinálín congrach galóir ach gá faointe dhéag feite agat an tú sásta lei sin. No cáilir sin. Well, immer an cléas a rang agus taí na dátaí ar fad nachfu sé éasca GASTA immert. Ach mór an sportú gur míle mágad Múinteoir Karyn bhelinn aniu ar GASTA gá faointe dhéag. Cógóirdegus Múinteoir Karyn! Maigad. Slán!